album on olnud minu unistus lapsepõlvest. Ja знаю, что мир это peace. Я бы назвала его миру мир. Peace of peace. Ma olin hästi enesekindel, et jah, mul tuleb album ja kõik värgid särgid on ju. Mis selle nimi võiks olla? Siis ma ütlesin. Peace of peace. Ei keegi muu kui Aalika Miilova kutsus mind endale külla. Tere hommikust, Aalika. Tere, tere. Sinu äral, Aalika. Seiklus hakkab. Kahju, et isa ainult batuuti võttis ära. Jah, vaata, praegu just oleks batuuti peal hakkanud hüppama. Korsten suitsab, näitab, et ikkagi elu käib. 8 plus 3, 11 ja 8 plus 8 10 ja 11 minus 10 on 1. Ehk siis ma saan esimese koha, onju. See on girl math. Jäi mulle, et sa olid ikka siuke kerge jurakas lapsena. Et... No mitte kerge jurakas ikkagi, aga kõva jurakas. Kuulge, see on ju Pet Shopi maja. Näiteks seda ma ei anna kunagi ära, see oli see esimene. Oli selline pidu, mille nimi oli Patio Pavlika. Mis see tähendab eesti keeles? See on nagu pidu Pavliku juures. Ma mõtlesin, et see on pidu paviljonis. Mina kindlasti ütleks selle kohta pinnakas, sest see on nagu, esiteks on väga imelik sõna. Ma ei ole lihtsalt mingisugune nagu räppar, kes peab lihtsalt nagu tulema lavale on ju, ja mingi retsetatiivi tegema. Et mina pean ikka tulema lavale ja panema nagu rajult seda bridges on ju. Et... Ütle mulle ausalt, kuidas sul läheb? Oh. Aga päriselt nagu, et noh, sul tulema see Eurovisioon, et kas sa kardad? Kas sa oled valmis? Meid ees üks natuke eriskummaline seiklus, sellepärast, et ei keegi muu kui Aalika Miilova kutsus mind endale külla. Narva, tema maakoju. Nagu ma ütlesin, eriskummaline. Kell on hetkel 7.12 hommikul, umbes poole tunni pärast on kõik minu juures, nii et mulle ei ole aega mida raisata. Ma postitsin kunagi TikToki oma mingist nahahooldusrutiinist, siis ma näitsin seda nahahoolduskasti ja saad aru, kui palju draamat tekitas see Viru valgepudel minu skincare selles. No nii, läbi seikluste mõne ootamatu seiga. Oleme me täna hommikul jõudnud oma roadtripi lõpsihtkohta. Tere hommikust, Aalika! Tere, tere! Räägi, kui me oleme tulnud ja mis koht see on ja kui tihti sa siin käid ja räägi meile. No mina käin siin tihti peale pigem suvel või siis aasta vahetusel ja siis see on selline ja metsa sees endine talu, et siis praegu loomi rohkem pole siin, aga ikkagi see talu võib on olemas, et siin on täiesti väga vaikne, väga rahulik, väga üksik kõige paremas mõttes. Mõnus zen ja me oleme saanud täna eksklusiivse võimaluse, ma räägin nagu tõlin ajakirjanik tulla, Aalika maakoju, sinu äral, Aalika. Seiklus hakkab! Issand, siin on tõesti kohe maa koht, vaata lehed on maas on ja mina oma, oota ma ei saa, mina oma heledate New Balance'ite, kui olen siia tulnud nagu Linna Preili. Sa nimetsid ka mind enne juba Linna Preiliks, ma kuulsin. Jaa, nimetasin küll. Aalika in her natural habitat, oma vallatu juukserullikese ja kohvriga tulemas uhkusele. Kas sa tead sellist saadet nagu Roaldi nädal, kus nad nagu käivad... Nagu käivad ka ühesõnaga inimeste juures külas ja veedavad nädala tuntud inimest, aga ma tunnen ennast nagu see Roald praegu. Aga vat, super. Kahju, et isa ainult batuuti võttis ära. Jah, vaata, praegu just oleks batuuti peal hakkanud hüppama praegu, tõepoolest. Korsten suitsab, näitab, et ikkagi elu käib või vähemalt meie jaoks on meie jaoks kamil põlema pandud. Ja. Väga luksuslik vastuvat. Mm-hmm. Ma mõletan, mu vanemad tegid matemaatikat, et 8 plus 3, 11 ja 8 plus 8, 10 ja 11 minus 10 on 1. Ehk siis ma saan esimese koha, on ju. See oli selline nali tegelikult. See on girl math.
Ja see tõestab, et girl math on alati õige tegelikult. Ja, et näiteks minu favoriidil on ka sama number, mis saabki samamoodi lootada ja tuleb üks ka. Oh. Et no vaatame, võibolla see tõesti ongi hea teoori. Vaatame, vaatame. Siin saab esineda, ma saan aru, ja? Ma teen väikse show siia hiljem siis teile. Ja. Kas seal oled ka sina või? Kes keelt näitab sen? Jaa. No. Kes veel? Vallatu nagu ikka. Ja ettevaatlikult selle treppi peal, nagu näed, see on hästi järsk. Oi. Kuulge, see on ju Pet Shopi maja. Ei, saad aru, ma pean teile rääkima. Ma just mõne päeva tagasi nägin Instagramis mingit postitust, kus oli see OG kõige nagu ikoonilisem Pet Shopi maja. Ja ma niimoodi meenutasin seda ja see on reaalselt minu lapsepõlv on Pet Shopi maja. Minu ka. Näiteks seda ma ei anna kunagi ära, sest see oli see esimene, mis mulle osteti. Eks nagu ongi, või siis ma ei tea, mingisugune, mis mulle väga meeldib, siis ma ka olen mingi, et ei, seda ma ka ei anna ära. Ja, ei, need on erilised, need tuleb siia sul kuskile siis paika panna. Ja. Kuna ma mõtlesin lapsepõlves, et mu isa on kingsepp, siis ma miski pärast kirjutasin paksu kingseppa köök. Korralik. Me siin on vaata kohe päris köök on all ka, nii et igati loogiline minu mõelest, igati loogiline. Siin on minu barbid. Oh, kas sul on mõni lemmik ka või? Või kes sul on eriti meeldis? Mul oli lemmik üks oli, aga ma kaotasin seda. Ei. Ja ma olin väga kurv. See on kõik kostüümid on disainitud minu ja minu õega. Oho. Siin on väga palju kostüüme, mis on meie tehtud. Väga uhked, sest juba. Meile väga meeldis seda kõik korraldada lapsepõlves. Oh, siin on ka mingisuguse. Mul on juba tunne, nagu ma oleksime saanud killukese aalika elust või noh, me olemegi saanud, aga mul on nii hea meel, et meid nagu kuidagi, või tea, mul on sõike tunne, et ma olen nagu inimese altsemed privaatsus. Ma kujutan ette, kuidas aalika käib siin suvitamas ja ta ütles ka, et ta plastib mussi siin suvel kõvasti ja ma ei tea, väga lahe, ma tunnen ennast nagu, no nagu roald. Ma täiega kujutan ette, kuidas siin on suvel reaalselt kõige mõnusam üldse olla, sest et mida minu arust vanemaks sa saad, seda rohkem sa hakkad väärtustama privaatsust ja seda vaikust ja nagu kuidagi linnast kaugemal olemist. Nii et ma kujutan ette, et see on täiesti perfektne koht, kus olla. Oh jaa. No nii, vastuvõtt on olnud pehmelt öeldes luksuslik. Meile pakuti siin teed. Me oleme tõenäoliselt ühes kõige koosimas podcasti setis, mis meil üldse siin rannaväljaanda ajaloos on olnud. No räägi Alika, kas ma saan õigesti aru, et see on ka sinu esimene kord üldse podcastis osaleda? Jah, just nimelt, et see on selline eksklusiivne kord, kui me oleme siin podcasti üldse tegemas. Aga jah, see atmosfäär on nii tore ja nii tore tegelikult, et olite nõus siia tulema, siia Narva, et noh, tundub, et see kõik on väärt seda. Ah, mis sa nüüd kindlasti on väärt seda. Räägi, kas sa ise üldse podcaste kuulad ka või oled sa selles maailmas nagu pigem sees või kuidas? Ma ütleks, et pigem ei ole. Mm-hmm. Kõige nagu lähedam, mis podcastile mul olnud on, kui ma ei saa magada mõnikord, siis ma kuulen muinasjuttu. Aga Spotifyst kuskil? Jah, Spotifyst on olemas Night Tales minu meelest. Nii. Ja siis see on nagu täis kasvanutele põhimõtteliselt nagu muinasjutt, et mitte see, et ühel päeval elas vanaema ja vanaisa ja siis nad ühesõnaga, et see on pigem nagu selline noh, rohkem intellektuaalsem ja siis sellega mõnikord harva, aga mõnikord kui on nagu noh, väga desperate ja väga vaja seda teha, siis ma teen. Mulle üldiselt nagu ei meeldi väga avaliku elu tegelasi nagu sinna, noh, nagu esiteks üldse seda nimetada, mulle see nimetus väga ei meeldi, õnneks nagu artistidel see on veits nagu kuidagi kodusem, aga noh, ta on natuke juge, et just kui vihjab sellele, et sa ei oleks nagu tavaline inimene, et see on mingi nagu teine ulme elu, mis ta ongi nagu täiesti teistmoodi on ja, aga kui palju sa üldse tunned nagu igapäevaselt, et sa saad sellist nagu kõige tavalisemad, sa oled 21, on ja? 21, nagu kõige tavalisemad 20-aastase elu elada, nagu minna nädalavajutusel peole või mida iganes sul nädalavajutusel meeldib teha spontaanseid plaane, noh, nagu ma ei tea, mingi tavaline 21-aastane tudeng või noor inimene või on, ühesõnaga, kuidas sulle tundub? No, ma arvan, et pärast superstaari, ei, pärast Eurovisiooni Eesti laulu just finaali. Väga hästi. Pärast Eesti laulu finaali
ma peatusin üldse põhimõtteliselt väljas käima. Aha. Et kui te näete mind väljas, siis see on nagu suht harva juhtum, et ma olen kusagil. Sest no seal eriti ei ole ju võimalik ennast nagu lõdvaks lasta, siis kogu aeg nagu ongi see, et mingisugune pilk nagu käib või mingi inimene näeb. Ja. Et isegi kui tule juurde, siis ikkagi sa saad aru, et see ikkagi tähelepanu võib olla pritsiibis vägagi aktiivne sellel hetkel, isegi kui sa sõisad seljaga on ju, või kellega sa räägid või kuidas sa näed välja või mida sa jood. Ja. Just. No selles mõttes see on muutunud nagu ebamugavaks, aga ma ütleks, et võib-olla ongi hea, sest noh, meil oli, kui ma olin just eile tuletasin endale meelde, oli flashback sellest ajast, kui ma olin 16 ja oli selline pidu, mille nimi oli Patio Pavlika, mis oli, sa tead see? Ma A, mina olen käinud. Patio Pavlika, see oli nagu... Mis see tähendab tegeles? See on nagu pidu Pavliku juures. Ma mõtlesin, et see on pidu paviljonis. Lille paviljonis on pidu sama. 16-aastastele. Nii. Ehk siis seal oli 16 plus. Oli selline ainuke pidu, mis toimus privees alguses ja siis oli cat houses ka. Ehk siis see ongi nagu selline, mõnus. Et muidu kõik on 18 plus, on ju. Aga just see pidu, kus mängib mingi, no ma ei tea, mingid hitid, no Ameerika hitid plus nagu mingi Vene hitid ja see nagu kõik kokku on nagu selline tšüümöl. Ja siis no seal ma ikka käisin, no suht fänn olin isegi, selle Patio Pavlika fänn. Ehk siis selles mõttes, et kuidagi nagu see, no et ma ei tunne, et praegu ma oleks siia maani selles vanuses, kus ma olengi mingi, et täna on reede, lähme kusagil T3 pidutsema. Et selles mõttes ma pigem võib-olla, kui tahan väga, siis minu meelest nagu kõige nagu perfektsem on see, kui sa oled mingi väikse seltskonnaga. Mingi, ma ei tea, 4 inimest, kes on hästi sulle mõnusad ja sulle meeldib nendega rääkida juttu ja siis lihtsalt jood veini ja siis sööd juustu. Oh, juust. Kõige parem. Kutis võttel juustu lihtsalt. Isutama. Mest olen väga suur juustufend. Aha. Ja siis nagu rääkid lihtsalt juttu, mängid lauamängi. Oh, ja lauamängud on ka nii toredad. Et no, see kõlab natukene nagu mingi vanamuti jutt on ju, kui ma olen 21 ja istun sinna ja olen mängi, et jah, et väike juust, väike vein ja lauamäng samal ajal, monopoli. Ega see kõlab nagu unistust õhtu. No võt ongi. Nagu, ma olen praegu täpselt samas faasis, ma just saangi kohe novembri lõpus ka 21 ja minu ideaalne reedõhtu on täpselt nagu 4 Sul on väike vein, väike juust, väike monopol ja see lihtsalt... Väike naer, meie ühes koos vedetud aeg. Live esinemine meile, live. Shout out Mihkel Mattiisen. See on tõesti nagu, noh, ma täiega fiilin. Mul on täpselt sama era praegu, et vahel nagu ikka on tore minna, panna, no käid korra seal frätil ära, et Margi täis tuled koju, ütled nii. Kuu aega on nüüd, clean break. Ei, aga lõppude lõpuks, isegi kui sa käid igal nädalal peal, siis minu mõelest see on nii masendav. Sa ärkad üles ja tunned ennast nii halvasti ja nii tühjana, kuna see kõik nagu energia on läinud sinna eelmise päeva. Ja siis sa oledki mingi, et tahaks lihtsalt seda nagu päevas kippida ja minna pühapäeva. Ja siis ongi kõik, noh, see ei ole ju mõnus tegelikult. Et palju mõnusem on ärgata üles, enese tunne on palju parem. Jaa, absoluutselt. Et selles mõttes, et see ka minu meest pole väärt niimoodi tihti peale pidu panna kui ka tervisele, kui ka lihtsalt enda enese olekul. Et no. Absoluutselt. Ma olen täiega samas paadis. Kuigi mul on jäänud mulje, et artisti nagu artistide maailmas või noh, üldse, noh, see ei ainult nagu muusika põhine, vaid üldse need suured staarid Eestimaal nagu tihti, kes on suure avaliku tähelepanu all, neil on see noh, pidutsemine, kõik, mis sellega kaasneb, on see peamine nagu
see on mingi eestikeelne sõna selle kohta, nagu viis, et endast see energia välja saada või ennast välja elada justkui. Ja. Ja see tihti nagu ei ole lihtsalt kuigi jätkusuutlik. Aga mis siis, no sa mainisid, et peale Eesti Laulu finaal, et siis sa põhimõtteliselt ei saanud üldse käia, ja, et mis on nagu mingid muud tegevused, millega sa tunned, et sa saad, no kas heas või alvas mõttes ennast välja elada või, või laadida oma akkusid? Ma ütleks, et võibolla... on tore nende samade artistidega, kellele, kellel on väga palju energiat, sama palju nagu mul, lihtsalt ühineda kokku ja siis tehagi samamoodi mingisugust õhtud restos või kodus, et nagu, pigem selline nagu maja pidu võib-olla, aga no, mitte see, et, et mina kindlasti ütleks selle kohta pinnakas, sest see on nagu, esiteks on... Väga imelik sõna ja teiseks mul kohe nagu seostub see, võtta ongi mingisugune puberteed ja mingisugune ja, teismega, see, see on ju mingi laua viin laua peal ja siis noh, mis iganes veel on ju nendel mitte kuigi toimub on ju. Et siis ma mõtlen pigem, jah, ongi selline majapidu, mis on nagu, ongi nagu viisakas, et võibolla keegi teeb nagu maitsvat süüa, on ju, et ei ole, et krõpsuute leis on ju sinna sibula maitsega, et... Nii spetsiifiline. Ma lihtsalt on noh, kohe mälupilt. Nagu, mälupilt, mul on mälu, see fotograafiline mälu alati on olnud. Aha. Ja siis see pärast mul alati on kõik piltidega vaata. Et ja, siis, ja, no, ja. Kutungi ette, et on need leis skripse. Ehk siis, jah, selles mõttes meil on niimoodi artistidel, et eriti suve ajal on nädalavahetused kõik, absoluutselt kõik. Kinni reede, laupäev ja tihti peale ka pühapäev. Ehk siis isegi kui, kui tahta, siis noh, mina isiklikult, ma ei tea, kuidas teised on ju, aga mina isiklikult pidu kunagi ei pane enne konsertid, sest esiteks on lihtsalt disrespectful. Yeah. Ja siis teiseks ma ei ole lihtsalt mingisugune nagu rappar, kes peab lihtsalt nagu tulema lavale on ju, ja mingi recitatiivi tegema. Et mina pean ikka tulema lavale ja panema nagu rajult seda bridges on ju, et nagu tunniajalises settis, kus iga laul ongi hästi vokaalselt keeruline ja vajab seda nagu noh, head eneseoleku on ju. Yeah. Ehk siis selles mõttes mulle nagu see ei meeldi ja see nagu, noh, ei ole nagu minu juhtum. Ehk siis jah, et just see tõttu võibolla mul ei olegi nagu neid vrente nii palju, et mida saab teha nädalavahetusel. Just see tõttu, et tihti peale lihtsalt elu toob sulle kontserte ja see ongi oma moodi ju tegelikult huvitav nagu tegevus, et sa saad inimestega, sa saad inimestele just kui energiat seda samat anda ju tegelikult seal laval, et mõningad inimesed lähevad peole seda välja nagu andma on ju, aga artistid annavad seda välja laval ja siis pärast tuled sinna backstage istud niimoodi ja siis oledki mingi nii lahe nagu, et just selline hea selline noh, välja hingamine on ju. Et, ja siis lähedki rahulikult koju ja tunned ennast hästi. Ma ikka aegajalt niimoodi teen endale paini öelda. Et, nagu peaksid. Et, nagu peakski tegelikult iga inimene tegema, et teha mõnikord endale pai, et see ei tähenda, et nagu füüsiliselt istuda ja põlve vaitada. Miks mitte ka, on ju, aga selles mõttes just nagu vaimselt, et ma olen tubli, ma olen sel nädalal väga töökas olnud ja või ma ei tea pärast konsertit, et hea konsert oli, väga hästi laulsid aalike. Absoluutselt. Et siis, ja ma arvan, et see on hästi oluline armastada seda, mida sa teed ja see oleks nagu perfektne, kui kõik inimesed saaksidki tegeleda sellega. Absoluutselt, ja. Nad armastavad kõige rohkem, on ju. Aga isegi kui nii ei ole, siis ikkagi jah, öelda ise endale aitäh selle eest, et sa ikkagi oled siin, siin maa peal ja tegeled ja isegi, igapäev edasi ja isegi kui puhkad, yeah. Siis minu meelest see on hästi oluline ka öelda endale selle eest aitäh. Sest seda kõik ei oska. Võidugi töö eest ka on ju. See ei ole võibolla meile eriti nii raske, aga mina olen kohtunud küll palju inimesi, kes ei saagi peatuda tööd teha. Et nagu ongi see, et kui sul on puhkus, siis sa oledki, noh, et sa tunnedki ennast süüdi selle eest, et sa...
Mutta ei tee aika, tööd. Puhata. Ja. Yks päev ei tee tööd, muidu teed 24-7, niin sa oled mingi, nii halb on, ma olen nii laisk, on ju. Et tegelikult ei ole, tegelikult sa oled töökas ja lahe ja äge ja peab ütlema ka aitäh selle eest, et puhkad. Absoluutselt. Word. Täna eetris. Kolm sõbrannat, Agnes, Britt ja Elis, on hoidnud aastaid ühte suurt saladust. 15 aastat tagasi osalesid naised ühel mitte kuigi tavalisel peol, mille tulemusena jäi nende ühine sõbranna Susanna teadmata kadunuks. Olukord pani ülejäänud sõbrannad iga üks oma teed teenima, kuniks 15 aastat hiljem ühel päeval hakkas Agnes tõsiseid ähvarduskirju saama, mis lubasid paljastada kogu tõe aastate tagusest peost. Täna saabun teieni otselülitusena Elisa Huubi uue sarja Täiuslik sõbranna võtetelt, täpsemalt ühe sarjategelase Agnese töökohast. Ees ootab pikk päev ajakirjandustööd ja proovime kirgitada natukene seda saladuse loori, mis valitseb selle sõbrannade müsteeriumi ümber. Lähme uurima asja. Oleme siin esimesena kinni püüdnud sarja superfänni, kes eksklusiivselt täna ka võtteplatsile lasti. Meil on siin Anna Kriger. Räägi, Anna, mida sina sellest sõbrannade müsteeriumist siis arvad? No esiteks, alustame sellest, et minu lemmik on Agnes. Tema ei saa mitte kuidagi, mitte milleski süüdi olla, ta on kõige-kõige parem. No ütleme nii, et see on Consuming terve mu elu ja see on mu kõige-kõige lemmikum seriaal ja sari üldse. Agnes on lihtsalt kõige parem, ma olen nii suur fänn. Superfänn on rääkinud. Lähme uurima asja edasi. Peale seda, kui olime võtteplatsil natukene ringi vaadanud, võtsime eesmärgiks saada intervjuu ühe sarja peategelase osatäitjaga. No tere, Loviise, väga põnevas müsteeriumis teed kaasa. Räägi, mida head on Täiuslik sõbranna sarjasse vaatajatel oodata? Ma arvan, et... See on Eesti telemaastikul kindlasti selles mõttes uudne seriaal, et minul endal küll ei kangastu praegu silmad ette, et midagi sarnast oleks kunagi tehtud. Et, ja näitlejana minu jaoks midagi väga huvitav see, et ma saan ennast mängida kahes eas, nii nagu 30-ndates kui ka teismelisena. Et ma arvangi võib-olla see, et see lugu on tõmmatud nii laiali kolme erineva inimese peale, tegelikult isegi nelja erineva inimese peale ja nende erinevate lugude peale ja kuidas see siis kõik hakkab kokku haakima. Et minu mõelest see on väga kavalalt kirjutatud. Ja selline mitmekesine müsteerium, kui nii võib öelda. Räägi natuke oma tegelaskujust Agnesest ka. Kuidas sa teda iseloomustaksid ja kas ta ka ise oleksid sõbranna? Agnes on hästi katkine inimene, ütlen mina kohe osalt ja otse välja. Et ma sellest inimest ma tahaksin kindlasti aidata ja ta kuidagi rajale tagasi toimetada. Ma lihtsalt ei tea, kas mul on selleks energiat. Aga... Väga aus. Ma lihtsalt olen praegu väga väsind. Aga... Ma arvan, et kui me mõtleme Agnese peale, et kui noord on ja kui kaugele ta on jõudnud, siis ma arvan, et ta on kindlasti inimene, kellega on väga huvitav rääkida. Ja kuna meiega teame, et ta kannab endast väga sügavat saladust, väga tumedat saladust, siis antropoloogiliselt päris huvitav tegelane, kellega võib-olla silmas silma vestelda. Super, suur aitäh sulle ja edu! Aitäh! No tundub, et Täiuslik sõbranna seriaalis on oodata väga palju plottviste ja rääkides plottvistidest, siis tulin praegu tagasi mina oma reportaasilt ja leidsin minu nimelise kirja. Vaatame, mis see kiri ütleb siis. Uudisimu teeb ruttu vanaks, ära uuri nii palju, mine vaata Täiuslik sõbranna sarja Elisa Uubist. No selle peale ei oska ma muud öelda, kui et peame olema kannatlikud ja järgima juhiseid. Ja kui sind kaudisimu juba tapab, nagu mind, siis esimesed Täiuslik sõbranna episoodid peaksid Elisa Uubis juba üleval olema ka. Kui läheb hästi, siis sa leiad selle videokirjeldusest sooduskoodi ka. Mina veel ei tea, nii et mine vaata, uuri välja. Ja olge tublid, aitäh teile Elisa ja tagasi stuudiosse. Ma läheksin võib-olla ajas natukene tagasi sinu lapsepõlve, sest kui ma, noh, nii palju kui ma sinu kohta olen lugenud neid intervjuusi, mis sa oled annud, jäi mulle, et sa olid ikka sõike
kerge jurakas lapsena, et nagu ikkagi selline pigem nagu kangem on jo. Räägi, milline oli pisikene Aalika? No mitte kerge jurakas ikkagi, aga kõva jurakas. Kindlasti mitte kerge. Et ja siia maani vanemad meenutavad ja vanavanemad meenutasid, et see oli ikka ja selline... Huvitav laps ma olin ühesõnaga, selline väga, väga tugev karakter mul oli algusest peale, et hästi olin selline otsekohene ja võt, kui vaja, siis vaja, et praegu see on juba nagu rohkem tervislikumaks muutunud, et kui vaja, siis ma teen selle nimel midagi või teen tööd on ju, et teen Just. Seda nagu ise ausalt seda teeningi välja. On ju, aga no lapsepõlves muidugi see on tööle ei lähe, et mängu asja enda lausta pärast. Ehk siis see jah, see kõik löök läks vanemate peale. Mis tähtkujust sa oled? Neitsi. Neitsi. Ja, aga mul minu meest on see mingi see... Päike minu meest on lõvis. Mina Aha. nagu rohkem positsioneerin ennast nagu lõvi ja neitsi... Vahepeale, okei. Okay. Aga ma praegu sinu jutust loen välja, et see tähtkujude maailm ei ole sinu jaoks nagu võõras, et ikkagi oled varmapidi sees. Võõras ei ole selles mõttes, aga ei ütleks, et nagu ma oleks mingi suur huviline. Mitte nagu mina siis. et ma nagu selles mõttes, kui midagi nagu tuleb ette, siis noh, ma loen on ju, et mingi hetk isegi lugesin minu meest iga paar nädalat oli mingisugune account. Mis mulle Oho. Mindis lugeda. Mul nagu meeldib teha seda, ma küsimis, tähtkuju keegi on, siis nad ütlevad, siis ma teen siukse näo, et nüüd on kõik loogiline, kuigi mul pole õrna aimugi nagu, mida enamik tähtkujud tähendavad. Nii et see on lihtsalt siuke nagu lõbus icebreaker, mida ma olen küsinud. Ja on võitav näha, kuidas inimesed nagu noh, seostavad ennast. Tegelikult küll see on hea süsteem. Noh, ongi näiteks neitsi puhul on alati see, et noh, täiesti tüütu. Kogu aeg on see, et neitsi on alati see, kes kogu aeg koristab kodu on ju ja on hästi vaikne ja hästi introvertne ja istub niimoodi nurgakeses on ju. Sest nagu no, ei ole ju. et siis see tõttu ma ütlengi, et see lõvi minu meelest vägagi hästi seda lõvit on näha minus ka, sest ma olengi selline ekstravertne ja... Samastud rohkem selle ja, poolega. Jah. Mul on niimoodi, et kõik minu lemmikud artistid ja noh, nii-öelda iidolid, kuigi mulle see sõna ei meeldi, on kõik neitsid absoluutselt. Aha. Ja see on nii imelik. Sest, see on huvitav seos. Jah, sest noh, tõesti, absoluutselt kõik on neitsid. Beyoncé on neitsi. Zemfira, see on see mu lemmik vene artist on neitsi. Amy Winehouse on neitsi. Freddie Mercury sündisin temaga ühel päeval. Oho! Michael Jackson on ka neitsi. aga siis ma olengi mingi, horoskoopideks, aga siuke asi pole vaata kokku sattumus. Et noh, ma nõustun selle osaga, et tihti nagu see tähtkujude maailm läheb hästi stereotüpiseerivaks, et no nii, sina nüüd oledki seda tüüpi, mina ise olen skorpion, nii et kui inimesed kuulavad kõik mingi, sa siis nõelad, jah, ja ma olen mingi, no vaata, kui kaua küsid, siis võibolla tõesti on, jah. Mm-hmm. Et see on nagu, aga samas miski selle nagu märgil see juures on nagu tore, et mul näiteks vanais on selline, kes meil on peres 5 skorpioni, nagu lähi ringkonnas. Meil on kõik neitsid. Teil on kõik neitsid. No võtti, see on mu vanaisa nagu lemmik asi, mille üle lihtsalt juureldis alati, kui tulevad aasta horoskoobid, siis ma ikka saan selle kõne, et Maria see aasta, me saame rikkaks, skorpionit läheb kõige paremini. Ja siis ükskord oli lugenud mingit artiklit, mis oli, et selle tähtkuju naisi on kõige raskem armastada. No muidugi olin see mina eest elistas ma, et kuule Maria, et siuke lugu on, et ma lugesin sellist asja, aga no ma ei usu, et see tõsi on. Et see on nagu nii vahva, kuidas see loob mingisuguse nagu tähenduse ikkagi, aga eks liiga tõsiselt ei tasu kõiki asju võtta. Ma arvan ka, et ei tasu liiga Mõdukalt. Tõsiselt võtta. Nii palju, kuidas mul on tundunud ja nüüd sa võid mind alati parandada, aga sa tundud mulle pigem selline isa tütre tüüpi tütar. Sa vist võibolla mainisid ka kuskil seda, ma kuskil tõhus seda ei võtnud. Ma ise tunnen enda puhul samamoodi, nii et ma olen kohe mingi samastusin. Ja siis see pani mind mõtlema, et milline oli sinu suhe oma vanematega teismeeas versus tänapäeval. Sest noh, nagu ma aru saan, siis ka teismaega on nagu kõigil tormiline aeg on ju, aga noh, kui oled veel siuke veits kangemat tüüpi, siis tihti teismeeas lähevad asjad täitsa lappe on ju. Et milline see suhe siis oli ja milline ta täna on?
No ma elasin nagu vanematega koos, siis ema ja isaga Narvas kuni ma olin 13 ja siis ma kolisin Tallinnasse siis emaga. Okay. Ehk siis isa siia ma elab Narvas ja mina külastan teda nii palju kui saan. Eriti noh, viimasel ajal tõesti, võt, kui tuleb esimene hetk, siis ma kohe tulen, sest näiteks meil õega on hästi erinevad sellised seostumised Narvaga näiteks, et tal nagu ei ole seda, et Narva on see minu, noh, sünniline on nii kui nii, see on fakt on ju, aga just see, et tahaks siia tulla ja tulla on ju vabal hetkel ja, aga mul on just see, et mina igal võimalusel juuan siia, et lihtsalt natukene nagu restartida ennast, et mulle see tõesti nagu igakord aitab. No lapsepõlves ma ei tea, nagu ise on nüüd sünnud nagu no, ka selles mõttes tugev karakter alati olnud ja ema on rohkem nagu tundlikum ja emotsionaalsem on alati olnud. Eks siis nagu ma ütleks, et pigem nagu mõlemaga on olnud noh, head suhted, selles mõttes tahtsin öelda, et, no, et vahepeal ikkagi ju juhtub midagi ja mingi see tüli käib ja puberteedis oled mingi, no ma lähen siis kodust ära, jo. Et siis no, ilma selleta ei saagi ja ei olekski võimalik, on ju. Aga ma ütleks, et pigem jah, ma armastan nüüd sama palju, aga lihtsalt erinevat moodi. Yeah. Ja lihtsalt võibolla isaga mul on see, et ma saan temast võibolla rohkem aru kui teised saavad aru. Eks ta ongi selline nagu oma moodi inimene on ju ja siis rohkem nagu seostun tema mõtetega ja isegi kui ta võibolla midagi nagu ei räägi, siis ma juba saan aru nagu, mis tal mõttes on, mis ei ole nagu lihtne asi muidugi teist. Eks siis kuidagi nagu niimoodi, et ma ütleks jah, et isa tütarust see tõttu, et kuidagi nagu rohkem nagu saan tema iseloomust ja nagu mõtetast aru. Ja aga emaga mul on nagu oma armastus, et me praegu vaatame kogu aeg superstaariga pühapäev, siis me koguneme, siis koer on meie juures ja siis me sööme ja joome teed ja vaatame superstaari, et see on nagu väga tore, et emaga ka samamoodi igal võimalusel kohtun. No selles mõttes, et emaga on seda lihtsam teha. Yeah. Ta elab Tallinnas, mina elan Tallinnas, et kui on vaba päev ja tal on vaba päev, siis noh, miks mitte on ju. Et selles mõttes isaga on natuke raskem muidugi, et siis peab nagu ikka minema mingi paariks päevaks. Aga võibolla see on ka nagu selle isa tütre bondi tegelikult nagu tugevdanud, et kui ei ole võimalust kogu aeg näha või... Tõesti, ja et no vahel on ka see, et vanemad nagu eriti, noh, kuna ma olen ise ka just värskelt üksinda elama kolinud, siis tihti nagu, või noh, minu puhul vähemalt see suhe nagu muutus täiesti teissuguseks ja kohe, kui sa ei näe neid inimesi iga päev, sul tekib mingi teistmoodi tänulikkus, et sa tahadki nagu tulla võtta selle aja. Ja. Ma arvan, kindlasti see ka mõjub ja kindlasti see annab mingisugust erilisust juurde ja rohkem nagu taht, noh, jah, ongi erilisust, et no nüüd ma pakin asjad kokku, kohvrid kaasa nagu mina ja tulen siia Narva kolmeks ööseks, on ju, et see on nagu selline omamoodi puhkus ka ja omamoodi ka nagu perega olek, et me isaga ongi, kui ma tulen Narva, siis me alati jalutame hästi palju ja siis teeme süüa ja siis pärast vaatame mingit stand-upi või vaatame filmi, eks nagu, noh, selline nagu mõnus olek, et ma arvan, et tõesti, jah, kuna ma elan üksi juba mingi poolteist aastat, siis muidugi see annab ka mingisugust nagu vürtsi juurde, et absoluutselt. Ja et sellest saab mingi eraldi nagu, noh, eraldi asi, et varem nad on just kui nii isenesest mõistetavad. No sa mainisid oma õde. Milline suhe teil oma vahel on? Mina lihtsalt ise, sa oled noorem õde, on ju? Ja on mul 14 aastat, minust 14 aastat vanem. Mul lihtsalt on huvitav endal nagu selle kohta uurida, ma ise olen vanem õde, täpselt või noh, mul on noorem õde, meil küll on ainult 3 aastat vanusevahet, nii et sisuliselt tundub nagu oleks eakaaslane, aga kuidas see 14 aastat vanusevahet on nagu teie dünaamikat mõjutanud? No dünaamika on olnud selles mõttes, ma ütleks, nagu rahulik. Jah, muidugi 14 aastat pole nagu 3. Et 3 on, ma arvan, päris nagu lihtne ja nagu seostatav, aga iga aastaga see nagu sõbraside, just nagu sõbrannade side just läheb tugevamaks ja tugevamaks.
põhimõtteliselt... et iga aastaga on mugavam järjestemaga rääkida, mis on tegelikult... Just nagu sõbrannaga. Täpselt, yeah. Et see sõbrannastumine õega on hästi tuttav teema mulle ka, sest noh, kuna ta on 3 aastat noorem, see on täpselt see vanus, kus üks hetk te tunnete, et te olete nagu 2 täitsa nagu eri maailmast, et kui ala tema käib veel, ei käi kooliski ja sa oled juba koolilaps või no, mis iganes teismeeas vist pigem rohkem. Yeah. Ja ka nüüd, kui ta on vanemaks saanud, siis meil on nii vahva seda nagu sõbranna nagu... olekud tavastada, kui nii võib olla. Ja noh, see on kõige nagu toredam bond üldse minu meelest. Minu meelest ka, et õde kunagi ei keera sulle selga ja kunagi ei tee sulle halba. Eks selles mõttes ma olen väga õnnelik, et tegelikult tänu õele ma üldse siia maailma tulin, et ta väga, väga tahtis endale väikest õekest. Käis pinda, jah. Käis pinda, aga ja siis lõppude lõpuks vanemad. Tah. No teeme siis. Ja siis tegid mind. No, kui me mainisime seda sõbrannatsemise teemat või nagu sõbranna dünaamikat, mis tunne on üldse sinuga sõbranna olla? See on nagu huvitav perspektiiv, mis sai alguse, ma võin sulle backstoryt rääkida, see sai alguse siis, kui me tegime äkki aastaga tagasi Kelli Sildaruga episoodi, et nii. Mis tunne on olla Kelli Sildaruga sõbranna, mis mul alati see küsimus kerkib mulle pähe, kui on keegi avalikus nagu sfääris, kes on minu vanune. Sest ja. Sama hästi me võiksime olla mingis teises maailmas sõbrannad, sest me oleme ju samas vanuses on. Ja. Mm-hmm. Et no, kui sa peaksid kirjeldama seda kogemust, et mis tüüpi sõbranna sa ise oled, mis tunne on olla Aalika sõbranna? Noh, Aalika sõbranna... on, no, see tunne on, ma arvan, et väga eriline, mitte see tõttu, et ma olen mingi avalik tegelane, on ju, et see tuli lapsepõlvest, et mul on väga suur tähtsus sõpruse puhul, et mul oli alati 3 kategooriat, nii. Tuttavad, komraadid ja sõbrad, ehk siis kui keegi on minu sõber, siis on nagu see on juba väga, väga hea. Sest, okay. Sest mina olen, ja, olen hästi nagu ettevaatlik sellega. Plus minule isiklikult ei ole nagu aru saadav, kui inimesel on mingi, ta ütleb, et jah, mul on mingi 15 sõpru on. Ei ole tegelikult ju. Et nad need on head tuttavad. Sul, noh, mina nimetasin ongi neid komraadid. Et, tea, kust see tuli. Aga noh, ongi selline vahepealne vaata sõna. Mul on olnud... elus alati üks sõbranna, kes oli mu parim sõbranna, isegi kui ma ei suhelnud iga päev, mis oli suht arva, aga kui ma ei suhelnud iga päev mingil põhjusel, siis ikkagi oli temaga tunda seda side. Et, ehk siis see lihtsalt on mingisugune sünergia, mis nagu mingisuguse ajaga areneb ja lõppude lõpuks sellest saab minu parim sõber ja seda inimest ma hoian. Väga kinni, noh, kõige tervislikumas mõttes, selles mõttes, et mitte füüsiliselt kinni. 10 küünega. Sa oled mu parim sõber, sa nüüd ei lähe ära siit. Eks siis, jah, selles mõttes. Sõna sõber ja sõprus on mulle hästi oluline. Et praegusel hetkel mul sellist nagu parimat sõpra ei olegi. Et tea, ma arvan, elu sees on olnudki mingi 3 parimat sõbrannat teile elu jooksul. Eks siis jah, aga kui sa leiad sellised parimat sõbrannat, siis sa oled kõige õnnelikum inimene maailmas minu meelest. See on nagu jah. Nii tore, kui see, noh, ongi nagu õe sõprus vaata, põhimõtteliselt samamoodi. Jaa, need sõbrannad, keda sa saad nimetada... No, et kes on võrdväärseks saanud sinu õdedega, lihtsalt tüdruku perspektiivist mul on sama kogemus olnud, et mul ongi nagu 2 inimest, kes minu peas ongi võrdsed minu õega. See on nagu sama tase, see mingi aksepteerimine või jah, just no aksepteerimine on vist minu jaoks see põhisõna, mis on lihtsalt nii tugev, et nad ongi nagu pere põhimõtteliselt. Võib-olla tõesti me olemegi sellised just seetõttu, et meil on nõed ja me otsime teistes inimestes lihtsalt seda mingisugust õe nagu turvalisust. Milline psühhoanalüüst oli praegu? Sul võib täiesti õigus olla. Ehk siis ma loen su jutust välja, et sa pigem ei ole inimesi endale väga lähedale kergelt laskja. Et noh, ma ei tea, kas see rakendub ka nagu iga tüüpi inimsuhetele või noh, et reegil nagu juba
sõbrannadega on see teema, et sul on ainult mõned, kes sul ongi nagu väga olulised, et tihti nagu noh, see sama asi rakendub ka romantilistes suhetes või mis iganes suhteid veel komraadidega. Et mis sa arvad, mis nagu, miks... No, naljaks on küsida, miks sa selline oled, aga vaata, nagu me rääksime, siis osad inimesed on sellist, et lai suhtlusring, kõik on minu sõbrad, kas sa mingi nagu kogemus, mis sind on selliseks vorminud või see on kuidagi alati sinu jaoks loogiline olnud, et on need minu tähtsed inimesed ja siis on noh, kogu ülejäänud maailm. No mul on olnud see nagu, noh, lasteaias on nii kui nii parimad sõbrannad, noh, parim sõbranna on olemas, ma arvan, iga ühel on olnud. Algkoolis mul oligi üks ainult ja siis noh, nii edasi on ju. Ehk siis ma ütleks, et mulle meeldib inimestega juttu ajada, mulle meeldib nendega rääkida ja kui ma teen seda, siis no näiteks samamoodi nagu meie praegu istume siin või istusime autos, sõitsime, rääkisime, siis ma 100% siiralt nagu panustan sinna energiat, et mul ei ole sellist asja, et kui sina minu pärim sõbranna ei ole, siis nagu selles mõttes ma istun sinna vaikinen. Sinuga ei mägi. Ja, et üldse nagu ei panusta meie vestlusesse midagi, et mulle just nagu meeldib suhelda huvitavate inimestega, ja see on nagu väga tore ja minu poolt 100% siiras. Lihtsalt noh, ei saa ju igat inimest, kes on huvitav ja kellega sul on huvitav suhelda, nimetada kohe nagu parimaks sõbraks, sest see ikka tuleb ajaga. Yeah. Et see on mingisugune, mis see sõna on eesti keeles, et mitte vastupidane. Aga nagu, et noh, niimoodi... Järjepidevus. Jaa, peaaegu. Vastu järje. Jah, ongi, et kui see suhe on selline järjepidev, siis ongi, on, noh, see tekibki nagu ajaga vaata. Yeah. Et selles mõttes on palju inimesi, kes võiksid olla potentsiaalselt, mu parimad sõbrad on ju. Aga kuna me kõik nagu keerleme selles... hästi kiires maailmas graafikus ja meie ümber, noh, eriti avalikud inimestel, nagu meil on nii palju inimesi ümber, et sa lõpuks nagu ei juuagi nagu kontsentreeruda, et no võt, sellele sõbrannele ma oma kirjutan, et lähme jalutama on ju, ja isegi kui kirjutan, siis millal me jalutame lähme, siis ma olengi mingi, kirjutan mingi oktoobri lõpus, ja mul on esimene vabapäev on 20 november, sobib vä? Kuule, mul on kalendris sel päeval on mingi teine asja, et kuidas sulle 15 detsemberil? Et no selles mõttes, et no... Aga see on väga tuttav. No võibolla see on ka tõesti nagu valdkonna eripära või lihtsalt, et on teatud tüüp inimest, kellel on hästi palju tegemisi, siis ma olen nagu, ma olen korduvalt ise see inimene olnud, kes ongi mingi, no nii, kuulge, kuu aja pärast teeme see jalutuskäigu või kuidas on, on ja? No ja tegelikult on olnud juhtumid, millal mingisugused vanad sõbrad kirjutavad, mis on, noh, sõltub, kes on ju, aga aegajal see on nagu hästi veidar minu meelest, et nagu ongi see, et oi, mul on nii hea meel, sul on nii toredasti läheb, võt mäletad, et me olime nii head sõbrad sinuga, et lähme jalutama, on ju. Ja siis sa oledki see, et kuule, tegelikult mul nagu eriti ei ole, nagu ei no ikkagi minu peale sa leiad aega ju, sa oledki mingi, et no ei taha olla nagu ebaviisekas, aga tegelikult nagu noh, ma olen läinud eloga edasi, teised inimesed ka olemas ja teised nagu mingi tööasjad, et aga jah, on olnud küll, kui tegelikult nagu oli mingid soovi minu poolt ka, et kohtuda, siis on alati see, et isegi kui me paneme kirja mingid päeva, siis lõppude lõpuks ongi see, et sa oled nii väsinud, et sa oled mingi, kui mul on vaba päev olemas, siis ma pigem nagu olen voodis on ju, või lähen rahulikult ise mingi jalutama selle inimesega, näiteks, keda ma igapäevaselt näen, on ju, või emaga, või noh, et kuidagi ei ole rohkem seda nagu huvi, millal sa lähed kirjutad mingi Instagramis, et tere, et tere, palun lähme jalutama. Ja, et meeldiv tutvuda, on ju, et millega sa tegeled, siis lähme jalutama, mulle ei meeldi Instagramis suhelda ja siis te lähete jalutama, on ju, siis Instagramist on nii tore ja siis nii naljak. See on mingi flashback praegu on tulnud puberteedist. Ja siis ongi lähedis tõesti selline, et no,
No mis jaa. Teeme, et kuuleme. Millega sinu siis vabale ajal tegeled on ja. Aga kas sa pigem nagu inimesel oled introvertne või ekstravertne? No sa on olnud sulle suhelda meeldib, aga ma kujutan ette, et lihtsalt elades seda elu, mida ma kujutan ette, et sina elad, kus no, sa ütsid inimesi on nii palju, kõik kogu aeg arvavad midagi, kellelgi on midagi öelda, nii palju on teha. Kas sul nagu on tihti seda hetke, et sa oled noh, nagu tühi kossupall ja niimoodi... Käed risti rinnal pikutamas ja laadimas ennast kodus. Ma ei tea, kas nagu väga tihti see juhtub, aga kui on võimalus seda teha, siis ma seda teen. Kui võimalus teha, võimalus tuleb kasutada. Siis no, ei saa mingi suures mingi tööatmosfääris olla mingi kolge mai viitsi. Ja. Ma lähen ära. Et selles mõttes... Ma pigem olen vahepealne, kui küsida, et introvert või ekstravert. Ma unustasin seda nimetust. See on mingi ambivert või midagi sellist. Just illuti ja leidsin jälle seda sõnast jälle unustasin ja nüüd jälle unustasin. Ambivert. Ja võibolla ambivert, ma ei tea. Ehk siis vahepealne. Et mõnikord tõesti mind võib näha sellises olukorras, kus ma ei tunnegi ennast nagu 100%. Mugavana ja Aha. avatuna ja see on sellised huvitavad hetked isegi mulle, aga Oho. Nad mõnikord lihtsalt juhtuvad ja nad ei ole lihtsalt seepärast, et ma ei viitsi inimestega suhelda, aga lihtsalt ongi mingisugune nagu, ma olen hästi intuitiivne inimene ka Aha. ja ma arvan, et see sõltub ka võibolla sellest tihti peale, ma lihtsalt ei tunne, et see võibolla on minu inimesed või need inimesed, kellega ma nagu sooviks enda elulugu jagada. Absoluutselt, jah. Lõpuks, et sellised hetki on ka on olnud palju, aga jah, ma ütleks, et nagu tööatmosfääris ma olen pigem nagu ekstravertne inimene, et kuidagi, noh, ühesõnaga androvertne või mis kõrst. Ambivertne. Ma ei ole siin kindel, kas see on nii. Ma räägin, mul lihtsalt ei lähe see sõna pähe. Ei, aga see on siuke eriskummaline loom ka. Oota, ma tassin midagi veel küsida, aga mul hakkas nii palav. Kas võib akna lahti teha või aknaad? Sest mul on tulema sulan kohe ülesse, sest tõesti on nagu nii palav. Kõrvalt vaatena tundub, et see superstar saade oli see, kus sinu jaoks nagu kõik sai veel... Noh, suurema mõõtme on ju ja hoo sisse, aga kui me võtame näiteks Eesti laulu võidu ja sellest hetkest kuni siis selleni, kui oli Eurovisioonil etaste tehtud pingemaas, mis on nagu mingid esimesed sõnad või märksõnad, mis sul selle ajaga elus nagu kohe niimoodi seostuvad või üles kerkivad? Mis tunnetega sa seda meenutad tagasi? Esimene, mis tuleb niimoodi praegu pähe, on ilutulestik. Aho! Et see kõik, need kõik kaks aastat on tõesti olnud tervenisti selline suur ilus vabaduse väljakul aastavahetusel ilutulestik. Aha. Et kui niimoodi teha nagu recapi enda peas, nagu see TikToki moodne video on. Ja. Recap. Ja, recap, aasta recap, mida ma juba just eile vaatsin TikToki korraks. Ja siis Akati nägin juba mingi presette, et ei. Nagu... Aeg on käes, siis ma olen mingi ei. Ei, mitte veel, hallo. Ehk siis jah, kui niimoodi nagu keerata seda speedi peal, kiiruse peal, siis jah, tõesti on nagu väga lahe elu on ja ma olenki tänulik selle eest tegelikult vanematele ka, et ikkagi, noh, enamus sinu nagu iseloomust ikkagi tuleb välja sellest, kuidas sul lapsepõlves läheb ja kuidas sa oled kasvatatud on ju. Et kuigi ma ei olnud nagu alguses oli see, et ei olnud üldse lihtne laps, siis ikkagi vanemad tegid kõike selle nimel, et ma saaks selleks inimeseks, kes ma praegu olen. Ja jah, et nagu no, üksinda ma kunagi seda ei teeks. Ja mul on suur tiim selja taga ja ilma nendeta ma ka nagu nii hästi mul ei läheks on ju. Mm-hmm. Et siis ma arvan, et see nagu kokkuvõttes ongi selline pusle, mis lähebki kokku. Muidugi jah, sina oled võibolla see keskel natukene suurem pusle, mille ümber nagu see kõik nagu kokuneb on ju. Aga see ikkagi on pusle, sest noh. Kõik head asjad peavad kokku tulema, et see seal toimiks. No sul oli väga selles mõttes tore ja ilus vastus. Ma juba eeldasin, et kui küsida kelleltki nagu kõige nagu, no, lahedama perioodi kohta nende elus, siis ilmselgelt sa oledki nagu ma olen nii tänulik, see on nii vaffa, aga kui sa nagu mõtled,
ma just kujutan ette nagu, ütleme siis nagu, niimoodi Eurovisioonile lähenevatel õhtutel. Nagu mitte juba seal kohapäeval, kui sa veel kodus olid, aga mis tundega sa õhtul magama läksid? Ma lihtsalt ise nagu kujutan ette, et kui nii palju ma elus toimub, ma isegi ei suudaks nagu õhtul uinuda, ma ei suudaks ennast lülitada välja. Et nagu kuidas see sinu jaoks oli see nagu igapäevaselt, igas hetkes kogu selle asjaga toimetulek? No jah, tõesti see oli, see ei olnud kõige toredam osa, aga selles mõttes ma ei olegi kunagi olnud hea magaja, et ma ei ole see inimene, kes läheb magama, et hea tööd. On ju, et alati on see, et ma lähen magama, hea tööd ja siis näiteks just üle eile ma lamasin suletud silmadega 1,5 tundi. Kuna ma vaatasin kella spetsiaalselt ühel hetkel, et kui kaua on läinud 1,5 tundi ja mõnikord sellised asjad juhtuvad, sest lihtsalt aju töötab ja ma olen elanik, et siis nagu veel eriti vaata. Yeah. Et siis lõppude lõpuks mõnikord see on nagu tästi masendav nii kui nii, aga kui veel see Eurovisiooni trall oli, siis ikkagi see oli selline, et oledki mingi kõik need bookmakerid, mingid numbrid, kõik need protsendid, kõik need teised konkursandid, lava, pildid, tiimi, näod, kõik on peas. Ja sellest ei saagi välja, noh, lõppude lõpuks ikka, nagu ma aluks rääksin muinasjutu aja. Jah, paned sleepcasti käima. Minu arust see oligi nagu viimati, kui ma kuulasin neid, oligi tihti peale, kui ma kuulasin, siis oligi enne Eurovisiooni. Mm-hmm. Sest siis ma juba nagu ei saanud, noh, lihtsalt ei saanud midagi teha. Kuna noh, ümber on palju inimesi, sõbrad on ju ja nii edasi, siis oli alati see, et eriti kui inimesed on nagu veits joonud, nii. Siis nagu, keda, no, kes ei olegi nagu minu sõbrad või nagu ongi inimene, keda ma esimest korda elus näen, on ju kusagil nagu ühisest lauas või midagi. See ongi see, et Aalika, ütle mulle ausalt, kuidas sul läheb? Oh. Ja siis ma näen seda inimest esimest korda elus. Ja siis ongi see, et ei, aga päriselt nagu, et noh, sul tulema see Eurovisioon, et kas sa kardad? Kas sa oled valmis? Ja siis noh, kui see kordub nagu igapäevaliselt, nii kui nii meedia poolt, nii kui nii, noh, ma ei tea, sõprade poolt, võt ongi selliste inimeste poolt, kes ongi ühe korra elus näed neid, et siis see oli päris selline hetk, millal sa ei saanudki nagu kunagi nagu lõdvaks ennast lasta. Yeah. Sest ta oledki lihtsalt nagu kusagil nagu kambas lihtsalt naudimas selu on ju, siis ühel hetkel tuleb kuidas see. Kuidas sul päriselt kuidas sul oled valmis Eurovisiooniks või? Ja siis oledki mingi, et ja siis minu nagu lähedased inimesed juba teavad, mis nagu mul tuleb, siis ma olengi mingi minule mingi küsimus. Jaa, ma olen valmis ja see on tõesti nagu väga tore ja noh, ma olen väga tänulik, et vaatame, kuidas läheb, on ju lalala. Sõike see stamp juts juba, mis läks igale poole lihtsalt on. Sest tõesti, teistmoodi ei saagi seletada isegi, kui sina praegu küsiks seda küsimust ja me istuks enne Eurovisioonis, siis ma vastaks põhimõtteliselt sama moodi. Sest noh, ma ei tea ju, ma ei ole seal käinud veel. Ai, no loogiline. Aga noh, eks see ongi see, et sa üritad ise nagu noh, võtta hetke aval ja tegelikult sa oled, noh, eks sa lõpuks oledki nii valmis, kui sa saad olla, aga ma ei olnudki selle perspektiivi peale mõelnud, et nagu ma ise olen hästi see inimene, kes ongi pigi okei, aga kuidas sul päriselt läheb? Nii et nagu ma ei olnud isegi mõelnud, mis see perspektiiv on, et kui su käest nagu iga jumalapäev seda küsitakse, siis sa nagu hästi jätab meid rahule nägemist. Kui sõber küsib, siis see on väga, väga teine äge. Asi. Teine asi, aga just kui küsib mingisugune lihtsalt tundmatu inimene, kes on mingi niimoodi istunud, noh, üks silm on seal, üks teine silm on seal, on ju. Siis nagu ongi see, kuidas sul päriselt läheb? Tee on juba otsa saanud. See on alati, see on see märksõna, et Maria aega lõpetada, kui sa oled oma suure teedasi juba tühjaks joonud, aga ma tahaks viimasena puudutada sinu uut albumit, mis selleks hetkeks, kui meie see saade on läinud ülesse, on juba inimestele kuulata. Ja. Naljakas on nagu salvestada, sest hetkel nagu, noh, just kui ei ole, ja mina ei ole saanud nagu veel tutvuda, nii et sul on võimalus minule backstoryt avada, mis oli inspiratsioon ja mis on sinu lemmik lugu albumilt. Esiteks, jah, album on olnud minu unistus lapsepõlvest ja kui olla täpne või mitte täpne, siis ma olin 9 aastat vana, kui esimest korda mainisin selle koha pealt kaamera objektiivisse.
see isa tegi minuga interviu kodus lihtsalt niisama, et küsis küsimusi ja siis ma olin hästi enesekindel, et jaa, mul tuleb album ja kõik värgid särgid on ju, mis selle nimi võiks olla, siis ma ütlesin Peace of Peace. Как планируешь назвать свой дебютный альбом? Я бы назвала мой альбом. Я не знаю, ну, я знаю, что мир это peace. Я бы назвала его миру мир. Peace of peace. Peace of peace, да. Peace of peace. Сейчас я это напишу. Peace of peace. Peace, peace, peace. Hästi enesekindlad, hästi tõsiselt. Peace of peace. Et, et milline nagu visioon? Peace of peace on ju. Tegelikult nagu mõte on hea, on ju, aga ei kõla hästi tegelikult. Formaalsus, aga mõte on hea, see on see, mis loeb. Mõte on hea, aga, aga kindel jah. Visioon üheks aastaselt minul tuleb jah. Album. Ma peace tahan of peace. Albumit. Jah, peace of peace. Minu hakkasin albumit. Noh, nagu lugusid kirjutama, kui ma olin siis 8, oli esimene mul lugu ja siis see kõik kuidagi niimoodi arenes iga aastaga ja siis lõppude lõpuks ma jõudsingi siia kohta, on ju, kus mul on juba stabiilne mingisugune nagu tiim taga ja mingisugused stuudiot, kus ma saan neid laule teha ja salvestada ja siis tõesti jah, noh, kuidagi ongi terve elu jooksul see albumi mõte kunagi nagu ei läinud minu peast välja ja alati oli see, et mingi hetk see tuleb ja noh, 24 november see tulebki nüüd ja tõesti, jah, väga, väga see sürreaalne on kõige paremas mõttes, sest ikkagi tore on niimoodi enda lapse põlve unistust täitu viia ja albumi nimi on Aalika. Ja ehk siis see on peace oma... Peace of Peace, Aalika. See on oma nimeline album ja... See on lahe. Ja see on just see tõttu, et me mõtlesime hästi palju erinevaid nimesid ja, ja pärast võin kui midagi siis pikalt rääkida, mis need olid on ju ja mis need variantid olid, aga see Aalika on nagu nii lihtne, aga samas mulle nagu seostub minuga nii hästi, sest see on see sama väike 9-aastane Aalika, kes istus selle piisab piisiga. Külma värinad. Mul isegi ka tuli natuke emotsiooni nagu peale sinna silmadesse sisse. Ehk siis kuidagi, jah, et see ongi see 9-aastane Aalika, kes istus kaamera juures ja ütles isa, et mu esimene album on Peace of Peace on ju. Ja siis see sama Aalika, kes praegu siin istub ja valmistab oma selleks albumi välja andmiseks ja kelle unistus on nüüd peaaegu, noh, mitte peaaegu juba on täitu viidud. Et siis jah, Aalik ongi täiuslik mina. Jah, laule on kokku 13 ja mulle meeldivad absoluutselt kõik laulud väga ja ma arvan, et need absoluutselt kõik laulud ongi 100% mina, aga on üks laul, mis on 101% mina. Nii. Ja seda ei saa seletada ja lihtsalt võt, on selline tunne, võt, miski pärast on. Sisetunne. Ja see laul on laul number 5, Distance. Aha. See on inglise keeles. See on kõige pikem lugu albumil, 3.40 minu meest, midagi sellist. Mm-hmm. Sest see lihtsalt, noh, ma ei tea, lihtsalt on mingisugune seletamatu tunne algusest peale, kui see lugu sündis, siis kohe oli, et vau, wow, vot see on nagu mina, vot see on nagu äge. Ja siis see produtsent Elias Helm, kellega ma tegin seda laulu, just eile temaga nägime ja siis ütlesin, et teen siin Narvas just kui homme visualiseri selle laulu peale. Mm-hmm. Ja siis me olime nii õnnelikud mõlemad, et juhuu, et saab selle laulu peale teha mingisugust nagu erilist asja ka. Ja. Et siis tema lemmik lugu on see ka. Ehk siis nagu, jah, kuulake Distantsit, noh, tervet albumit. On tere tulnud, on ju. Jah, kindlasti. Ei, tegelikult soovitan väga minu albumit kuulata, sest töötasin 2 aastat... Väga nagu kõvasti niimoodi ja ikkagi kvaliteet on mulle isiklikult
nagu inimesele, kes, kelle meeldib see kontroll jällegi mm-hmm. ja see nagu mingisugune perfektsionism, mis on tervislikus võtmes rohkem, siis mina isiklikult arvan, et see album on väga kvaliteetne ja Eesti puhul on väga, väga nagu ongi kvaliteetne ja mm-hmm. hea ja mitmekesine, et seal on üks lugu vene keeles ka Aha. ja üks ukraina keeles, kuna mina olen Narvast pärit siit samast. Siis muidugi mul on palju fänne, kes on ka Narvast või Sillamäelt või Rakverd või mitte Rakverd, Rakverd ka muidugi. Aga Jõhvilt Kohtla-Järvelt pärit on ju, ehk siis nendele ka natukene seda nagu kodustunnet, et... Mis on ka nii suur osa sinust, on ju? Ja, mis on hästi suur osa minust muidugi, et ja siis ukraina keelne lugu muidugi on pühendatud... kõigile ukrainlastele ja eriti minu sugulastele, mida ma olen ka ise tervenisti kirjutanud. See on siis bonus track. Aha. Ja jah, ehk siis selles albumis saab leida iga ühele midagi. Ja noh, kirjutage, kuidas meeldis. Tagasi seda on alati oodatud. See on nagu alainnatud asi, kui vahva on tegelikult nagu nii head kui ka konstruktiivselt ja. Kriitikat saada. On ju. Ja naust öeldes kuulates sinu juttu täna, siis mul on nagu meelet uudis ja mu, et juba kuulda neid lõgusid. See on tihti just ka see, et kui sa kuuled nagu selle inimese enda backstoryt, siis noh, teades nüüd nii palju rohkem sinu kohta, on lihtsalt see albumi kuulamise kogemus, ma kujutan ette nii palju huvitavam ka. Nii et mina jään kannatlikult ootele. Kuulajad või vaatajad, kes seda saadet vaatavad, saavad juba minna uudistama. Loodetavasti olete seda juba teinud. Aitäh sulle, Alika. Mul oli nii Aitäh tore. Sulle. Mul on tunne, et nagu... See on nii... Miks ma olen siuke? Ma olen reaalselt iga külalis, kui mingi me peaks seda veel millalgi tegema. Aga mul päriselt nagu südamest nagu oli nii vahva ja huvitav sinuga rääkida. Aitäh, et sa üldse meid siia oma maakoju kutsusid ja nii avatud olid. See on nagu, ma ei saaks rohkem tänulik olla sellele. Aitäh sulle selle ägeda intervjuu eest ja tõesti, ma arvan, see intervjuu tuleks nii äge, kui sina ennistuks siin intervjuu rullis. Mis sa nüüd? Issad, kui vahva. Kuulen, kallistame ja aitäh sulle. Me nüüd me pakime oma kola siin kokku ja laseme sul oma maakodu idülli edasi nautida. Aitäh sulle! Aitäh sulle!